mynd i'r llyfrgell. Ydych chi'n adnabod wcw? Un di reidus ydi o. Mae o'n hoff o chwarae triciau, wedyn chwerthin ho ho ho. Gyda gwasgod ledr ffansi, mae o'n dderyn smart o'i go. Ydych chi'n adnabod wcw? Dewch i'w gwrdd o, dewch am dro. Un diwrnod, wrth iddo hedfan trwy'r dre, clywodd wcw griw o blant yn sôn am y llyfrgell. Y llyfrgell, meddyliodd wcw. Sut le sy'n y fanno tybed? Roedd llais cras iawn gan wcw druan, mae aderyn oedd o. Penderfynodd fynd i'r llyfrgell am dro, mwyn cael gweld drosto'i hun. Gan nad oedd o'n rhy siŵr be ddisgwyl yno, aeth ati i bacio llawer o bethau hanfodol cyn cychwyn. Pecyn bwyd, gyda bara te a sos coch yno, sef hoff fwyd wcw yn y byd. Par o gogls nofio, rhag ofn, teciall, tecan sam tan, ag esgidiau disgo. Dyna ni, roedd o'n barod am unrhyw beth. Roedd o'n gwybod yn union lle oedd y llyfrgell, gan ei fod wedi gweld llawer o bobl o phlant yn cerdded i mewn ac allan, ond oedd o erioed wedi mentro i mewn o'r blaen. Doedd o ddim yn siŵr os oedd croeso yna i adar fatha fo. Wcw, meddai, wrth gerdded trwy'r dryso mawr ac edrych o'i gwmpas. Roedd y lle yn rhyfeddol. Bob man yr edrychau, gallai weld silffoedd tal iawn yn llawn llyfrau lliwgar. Y lle perffaith i chwarae cuddio, meddyliodd wcw. Gwelodd fachgen bach yn eistedd wrth fwrdd, felly aeth draw ato, a gofyn os fyddai o'n hoffi chwarae cuddio. Baswn wir, medda Caio, oedd yn un da iawn am chwarae cuddio. Dyma nhw'n penderfynu mae Caio fydda'n cuddio gyntaf, ac wcw yn cyfri ac yn chwilio. I ffwrdd â Caio i guddiad, a dechreuodd wcw gyfri. 1, 2, 3, Sst! Bobl annwyl, am ddynas bold a blin, meddai wcw, yn dweud ssh, a fi'n trio cyfri. 4, 5, 6, Sst! Dyna hi eto. Bold iawn, a blin iawn. 8, 9, 10, barod neu beidio, dwi'n dod. I ffwrdd â wcw am gylch y llyfrgell i chwilio am Caio. Doedd dim golwg ohono dan y bwrdd. Doedd dim golwg ohono wrth y llyfrau mawr tew chwaith. Yn y diwedd, gwelodd wcw un esgid goch tu ôl i res o lyfrau bach lliwgar. Wedi dy ffeindio di, gwaeddodd, a dechreuodd wcw a Caio chwerthin dros bob man. Ssh, medda'r ddynas bold a blin, dydw i ddim yn deud eto. Pam bod y ddynas na eisiau pawb fod yn dawel, meddyliodd wcw. Roedd mam Caio yn deud boi'n amser iddyn nhw fynd adre rwan, felly ar ôl deud ta oedd Caio, dechreuodd wcw feddwl am gêm arall i chwarae yn y llyfrgell. Edrychodd o'i gwmpas. Aha, meddai. Wcw. I ffwrdd â wcw am gylch y llyfrgell yn casglu gwahanol lyfrau, ac yna i gosod ar bennau gilydd, nes ei fod wedi adeiladu clamp o dŵr. Roedd o wedi chwarae gêm o'r blaen o'r enw Jenga, oedd yn lot fawr iawn o hwyl, ac roedd o am drio ail greu y gêm. Ydych chi wedi chwarae Jenga erioed tybed? Doedd o ddim eisiau'r ddynas bold a blin dweud sh wrtho fo eto, felly dyma fo'n mynd ati i adeiladu'r tŵr llyfrau tu ôl un o'r silffoedd tal, fel nad oedd hi'n gallu ei weld. Aeth am un o'r blociau yn y canol i ddechrau, yn araf bach, gwthiodd un o'r llyfrau allan o'r tŵr. Hwre! Roedd y tŵr yn dal i sefyll. Rydw i'n gi amstar ar chwarae Jenga, meddai wcw, gan feddwl lle mor dda oedd y llyfrgell. Doedd o ddim yn dall pam nad oedd neb arall yn chwarae chwaith. Roedd pawb arall i weld yn eistedd yn dawel gyda llyfr. Ta waith, aeth yn ei flaen gan wthio un llyfr ar ôl y llall allan o'r tŵr, a dathlu bob tro gan fod y tŵr yn dal i sefyll. Ond o'r diwedd, gwthiodd un llyfr mawr iawn allan o'r tŵr, a do wir, a bang! Disgynnodd y tŵr, ac aeth y llyfrau i bob man. Ho, wcw, am hwyl, meddai wcw. Y munud nesaf, daeth pen y ddynas bold a blin rownd y gornel, ac roedd hi'n edrych yn fwy blin ac erioed erbyn hyn.
Esgusodwch fi, gwcw! Medda'r ddynas gan sibrwd yn ffyrnig. Ond mi fydd rhaid i fi ofyn i chi adael. Nid lle chwarae cuddiod na chwarae Jenga ydy'r llyfrgell. O, nag i? Holodd wcw. Bod oedd o ddim di dallt hynny. Do'na neb di deud wrtho fo. Wel nag i wir. Lle i ddarllen di'r llyfrgell, neu lle ddod i ddewis llyfr a mynd efo adre efo ti i'w ddarllen adra. Edrychodd wcw ar ei draed a chnoi ei big. Wel bysi? Gofynnodd y ddynes bwld a blin. Oedd yn swnio'n eitha clen erbyn hyn. Tydw i ddim yn gallu darllen, medda wcw yn dawel. Does na neb wedi dangos i mi sut i wneud. Wel, bobl bach, paid â phoeni, medda'r ddynas yn glen iawn. Teid efo fi. Mi ddangosa i ti sut i ddarllen, a wedyn gei di ddewis dipyn o lyfrau mynd adre efo chdi i ymarfer. O, wcw, diolch yn fawr, meddai wcw gyda gwen lydan. Eisteddodd wcw ar ddynas wrth y bwrdd a dechrau gyda'r lythyren A. Weli di, meddai, mae A yn grwn fel pel ac mae ganddi gynffon. O ia, medda wcw gan wrando'n astyd. A B ydy llythyren yma, medda'r ddynas. Mae B fel llinell hir efo bol mawr. O ia, fatha chi! Ho, ho, ho! Yn lwcus i wcw, roedd gan y ddynes synwyr digrifwch. Watcha di dy hun, medda hi. Mae angen pig glân i ganu. Chwarddodd y ddau dros bob man. Shh, meddai pawb arall yn y llyfrgell. Ar ôl eistedd am sbel yn dysgu am y gwahanol lythrena, aeth wcw amgylch y llyfrgell yn dewis ambell i lyfr i fynd adre efo fo. Mi fyddai'n cymryd dipyn o ymarfer cyn fod o'n gallu darllen y geiriau mawr, ond roedd o'n edrych ymlaen yn barod mwyn cael dewis mwy o lyfrau o'r llyfrgell a mwynhau y straeon i gyd. Cafodd gerdyn arbennig wedyn efo'i enw arno fo, ac ar ôl dewis ei lyfrau, dyma'r ddynes glen yn nodi hynny ar y cerdyn gyda peiriant arbennig oedd yn gwneud sŵn bip. Ar ôl cadw'r llyfrau yn ei fag, oedd ein dipyn o sgwash rhwng y pecyn bwyd, y gogls nofio, y teciall, y tegan Sam Tân a'r sgidiau disgo. Roedd wcw yn barod i fynd am adra. Diolch am y croeso, meddai'n hapus. A wna i ddim chwarae cuddio na chwarae Jenga yn y llyfrgell eto. Dwi'n gaddo! Ac i ffwrdd â wcw am adra, i ddarllen rhai o'i lyfrau newydd cyn mynd i wely yn y clop.